to the world. Yeah, this is okay Rasmus. I'm talking. I'm back again with another reaction as usual. Yes, yes, casual, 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 casual. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. This is okay Rasmus. I'm talking. I'm back with the one and only Thukzin SA. But I'm gonna. This is the biggest so, this is the biggest song. This is the biggest song ever. Ine ndi vhona ungari Thukzin no no vhuya a ita vhana mukala. So arali u thoma ni tshi khou ḓi ṱana kha ino YouTube channel vhana mukala, nṋe ndi pfi okay Rasman Zion. You know what I mean? So kha ino YouTube channel vhana mukala, zwine ndo lavhelesa nga maanḓa nazwo ndi Muvinyuwo reaction, Muvinyuwo nga dzina ḽa Tshivenḓa. So this track is doing mahululu vhana mukala. Ndi tshi ḓa nga hafha na muṅwe soko tshivhidzelwa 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 tshi hararara hararara hararara. So without any waste of time vhana mukala, ndi khou ṱoḓa uri ni ri nambe ri dzhene kha inoni reaction vhana mukala. But phanḓa musi ri tshi dzhena, ndo ni vhudza hu na iṅwe reaction ine nda ḓo ri ndi ḓo ḓa na iṅwe segment ino pfhi one amazing fact about reaction kana tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda ḓo vha ndi tshi khou ṱoḓa uri ni kha ino reaction iṅwe na iṅwe ndi ḓo vha ndi khou ḓo amba ngatsho. So one amazing fact about this reaction, yone reaction yo tou thoma ine nda khou tou ita vhana mukala, ndi songo tou tamba vho ngo tou ralo ano ndi songo tamba vho to amba ngo a ṋamusi ṋamusi vho songo tamba vhana mukala. Ndo mpfarela ndi ṱhonifha luṅwe lune ndi pfesesa uri ndi tshi ite zwithu tshiṅwe tshifhinga ndi afha ndi a thoma nda ḓi dosola nyana, mara ino ndi to zwi pfha vho uri vhana vha mukala he ndi khou tea u ṋamba nda thoma nda dzhena fhasi. So dzi vocal dzone dzi khou topolwa dzi tshi khou bva kha track ino pfhi ni tshivhidzelwa ya ndi even no khou bva kha album ino pfhi ni uyamemeza uEzekiya Hezekiya uyamemeza Hezekiya uyamemeza Hezekiya uyamemeza Hezekiya uyamemeza Hezekiya uyamemeza Hezekiya uyamemeza. Which one is this one? So andibona ungari zwa zwino na wa Masiyoni hu kale no lokiwa vhana mukala na wa Masiyoni hu kale no lokiwa. This is the big tune. Ndo no ḓi vhona na zwikegulu na zwikegulwana na vhaḓuhulu vhana vha mukala vha tshi khou dzhema kha inoni track. So without any waste of time, kha ri ṋambe ri dzhene fhasi. Fhedzi kha mvula tswingo yone nda ndo funa nga maanḓa arali yo thoma ngori hediwadi leganyane i ri mini enginasi hediwadi ramarumo leganyane. Eish, ni a vhona arali yo thoma nga heyo nḓila i khou soko ri enginasi hediwadi ramarumo leganyane enginasi hediwadi ramarumo leganyane. Which one is this one? People die. This is the real life thing. This track is massive, huge, the big one. Dove, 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 Dove. Ah, Thukzin. Yeah, sure. And it reminds me the one and only Ventre God Mukona Zwote, Metro CMG. He once upon a time, he released a song called Muzayon. I gotta get to the game. Show ya tangana, I'm the one to blame. Eh? I gotta get to the game. Show ya tangana, I'm the one to blame. Ndiba Javisa Mkuku, jump on Zion. So, and there is this other clip I'm I'm the one to blame. They calling my name. Ndiba Javisa Mkuku, jump on Zion. Jump on Zion. Yeah. Ndiba Javisa Mkuku, jump on Zion. Yeah. Ya so na hanefha vhana mukala zwa zwino a Masiyoni zwo ri ro ḽekiwa ri khou zwi pfa, zwo ri ro ḽekiwa ri khou zwi pfa, mara this is the big tune. A ndi nga ndi ri tshi vula ri tshi ya boyini moria a boy dzi ḓo vhuyesa nga track heyi ndi yone yo khalaṅwaha. Listen. Ah, Thukzin. Wow, Thukzin. Ay ay ay. Tof. Tshivhidzelwa. Mngana, heyi track ya kwasha mngana. He ṱireke ya roma mungana, he ṱireke ya dia mungana, he ṱireke ya roma mungana. Tshivhidzelwa, tshivhidzelwa, tshivhidzelwa. Bro, hey, log drum i tshi ri ndi ri pfa uri i rwa vhudzivhani ha mbilu. One amazing fact about amapiano music is the music you cannot ignore, because wherever you go ni ḓo ri ni tshi shavha nga hafha ni tshi ya nga ngeno no khou ambiwa ngayo. And tshithu tshine nda khou tshi funa nga maanḓa nga mapiano ndi tshi kha ḓi ri ni hashtag piano to the world. Piano ndi wone muzika une ri nga to amba uri zwavhuḓi vhuḓi South Africa ndi wone muzika une ri nga dovha ra ḓihudza ngawo nga ndavha uri piano zwavhuḓi vhuḓi ndi kwaito mara yo private school. Piano ndi kwaito yo private school vhona mukalaha ndi muzika une wa vha uri u khou dzhia ndango zwa zwino. Nda ri tshi khou amba nga ine track still thi dzi vocals dzi khou bva kha mukhukhu kha ngosha ya kereke ya ZCC. Vhaṅwe vha ri ZCC zwo imela mini? Zimbabwean Chocolate Company. Mara dzi vocals dze track dzi khou bva kha ZCC mukhukhu, right? Yeah, kha ngosha. Ndi nga ri mukhukhu kana ngosha. So just to ndi yavho zwithu zwa basics hu na zwa nga ngomu ngomu zwine ndi nga si to zwi ambavho. But arali tshi khou amba nga mukhukhu, mukhukhu tshiniwa nga vhanna, mboho wa tshiniwa hu ṱhanganelano ya vhanna na vhafumakadzi. Ha kona u vha na khwairi ino tshiniwa nga vhafumakadzi fhedzi. Ndi hedzo dzi segment tharu. Zwiṅwe ai zwiṅwe lock irandi lock. Tshivhidzelwa, tshivhidzelwa. Tshivhidzelwa, tshivhidzelwa. Listen. One amazing fact about humming, you will never go wrong. Na ndo na nyimbo nnzhi dzine dzi tshi imbiwa ndi kerekeni thi dzi pfi zwiṅwe no bvumela thi bvumele mara ndi to lindela tshifhinga tsho hama. Ararara, ararara, rararara, rararara. E mungana, ndi uri arali na sa khou kona hezwo zwo pfi tshivhidzelwa hafhanoni ha u imba muthu muṅwe na muṅwe na mbevhevhe dzi a imba hafha zwino. Pindutsho. Bro, ndi khou pfa ndo Ah, ndi musi tsho litshedza man. Boy 015 297. Ndi bulugwane hafho zwino. Mara a ri ḓo thoma vho ri to amba ngoho, a ri ḓo thoma ri to amba ngoho. I ṱireke ya kwa tshivhalo ha mukala, he ṱireke i ya dia ipfi mudii toxin. Hayi man, i ya kwasha. Tof, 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 tof. A zwi to nkhumbudza Polokwane vhona mukala, zwi to nkhumbudza Polokwane. Polokwane, Bulugwane, e Bulugwane, e Bulugwane, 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 Bulugwane. So arali ndi tshi khou amba nga Bulugwane, hu na muthu ane a zwi ḓivha uri Pulukwane, Pulukwane ḽa ḽi dzina ḽi no khou bva kha mini? Pulukwane ndi Tshivenḓa zwavhuḓi vhuḓi. Thi zwino u irwani ya madzina huna madzina manzhi ane o ḓi to o ḓi to irwa o ḓi to irwa zwiṅwevho nga ndavha ya uri vhatshena vha tshi khou balelwa vho u amba zwithu nga nḓila ine zwa vha ngayo. Mara ri tshi khou amba nga Pulukwane, thi Pulukwane zwi bva kha Bulugwane nga Tshivenḓa, zwi tshi khou bva kha bulu. Bulu ndi fhethu ho waho, ata gwane zwi tshi khou bva kha ngwane ine ya vha uri mini, ngwane ndi tombo. Zwino nda lavhelesa hafhaḽa ndi tshi khou dzhena kha musi fhethu nonga vhupulukwane hafhaḽa, ndi ḓo wana uri hu na hu na matombo mahulu a dzi na kha screen sa tshiṅwe tshifhinga a sumbedziwa haḽa matombo ya ane bulu ndi tombo ḽihulwane. Bulu ndi fhethu ho waho, gwane ḽa kona u vha ngwane ine ya vha uri ndi matombo aḽa mahulu ane a tshi hula vha tshitendeledzi. Ndi ngazwo ndi tshi lavhelesa Pulukwane ho to nzwaa, ho to ita mini, hu tovha flat, then a kona u vha na aḽa matombo mahulwane. Ndi hafhaḽa hune Pulukwane zwa khou bva hone, zwi khou amba uri bulu gwane nga Tshivenḓa. Fhethu nga Luvuvhu ha sa khou ambiwa a si Livubu na gai huṅwe, mara vha siṱaṱa ha sa khou ṱoḓa u ambiwa izwi noni nga Tshivenḓa na gai huṅwe. Na zwipiḓa zwinzhisa zwa Afrika Tshipembe zwine zwa zwo tea zwo irwa vho nga zwo vhidziwa nga madzina thwi a Tshivenḓa, ḓi uri vhatshena vho ḓi to balelwa vho zwine zwo vha balelwa. So please don't forget to comment, like, share and subscribe. This is Okay Rasmon Zone talking. Tshipikwa tshashu ndi uri tshi sala tshi ri dzi 15 dza November vhana vha mukala, please ri vhe ro no dzhena at least 2.5 subscribers, ngori zwa zwino we over 2.2 what 2.1 subscribers. Ndi kha ḓi ri ndi ni funa nga maanḓa, ndi ya ni funa vhana vha mukala, ndi to ni funa zwi tshi bva vhudzivhani ya mbilu yanga. Hezwi ndi vha ndi khou zwi ita nga lufuno lune nda vha nalwo towards muzika wa Venḓa. Khezwo rarara.